Prezzale Prego, Ale. On gara. Prego, Ale. Poi, pooi, pooi! On gara. Prego, Ale. Poi, pooi, pooi! On gara. Prego, Ale. Poi, pooi! Poi, pooi, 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 pooi! On gara. Prego, Ale. On gara. Prego! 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 Alla. Grazie. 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 Vreza. Grazie. Lorozu. Vreza. Vreza. Va, va, va! Vongar. Fred Halle. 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 Vongar. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.